Kardom dot marli kini karbeng lorat phanili kwachini kang tunglam the bangke idur bang phi linateron pipo abang phi amunit laki sorlo solo lapen asolo so bangke sarpi marlobon apa chorta dut haipo asi so ke tok anduk pak dukpu alun kilun pen alangli karbeng lorat phan pin an pa thanglo lapen alun jiros tami viral lo lapen non mang ke langli along thrang ki tum tami homidam lo lapen an par tami mai meeting long tami alangli phan chop phapon lo la linateron pi phan alun mang ke so ke tok pang duk pusi dun lo lapen kilun pen karbeng lorat west karbeng lorat lapen karbeng long pen ang tan ni tum tami pinan karjubang dolo lapen ning ka sama ka dolo aso pothak nili pini kanji kan tung mang ke alangli linateron pi phan thexer ta haji mini ase yakum ke thexer pustami chepoklang kang tung ti lapen ka thraka do kokiti dasi non linateron pitami alangli thrak rei phire ripen hala sorni bangki alangli ko pini kamata petong kilon denne lapen alun tami masapsu rokhoy asan stami jumisan lo alangli phan arje lang ateng plote alangli lakon kethek dangi puta tin namdi stami alangli kilon kantung ti lapen ka thrak ta haji asi ha sorni bang kalangli thrak rei phire ripen lun den lo lapen alun tami thang olo asi rason thak se kapre tum tami non ki alangli phan mai meeting long tami hang lo dc baido nirola phang chupi tami alangli phan aning samlo lapen alangli tami lun alam che toksi alangli phan palunji pasi alangli tami ningji pon lo rat along pasi karbeng long termas council pen tami alangli phan masapsu rabason te misanji lapen alangli kilun aning hang ta haiji lapen alangli phan kilun ji website ki sonte alangli tami kilun ji phan kachesigan kok ta haiji asile tum karbeng long tami kedu kelak arat ulang pot pasi kethek ser tum ki to ta haji stami chepoklang tung ti ahem re chelang pen chima tharai pen alangli tum kilun ji phan kathera kok ta haji pasi linateron pitami kethek ser bang pi thai po stami alangli ka phere kathera apen ahem re chelang rai pensi kilun bang lun le ta haji mene pasi parni siat bang kelangli thera kai phere ripen lun der lo lapen karbeng long rat bang ki an ki chini holo lapen alun lam thei tami pinan viral lo lapen alangli phan mai meeting long tami alangli phan chopha pon lo lapen dc baido nirola phang chupi tami alangli phan nili lun alam thei toksi alangli phan palunji lapen alun tami asapsu rokhoi ason se nili tok pon pu pasi alangli than paklat pon lo rada phan asi mission lo asi ke duk tum pulati asapsu ke klem gudam tami ke thrak ko kiti asi non linateron pi bang phi tami kopi ke san tong halasot bangke ka thrak re ka phere re kilun der ne asi lun pustami langli thang khai no ta be karbeng lora tami non ki ka churu asan lo alangli lun thek ser lo lapen jumisen lo lapen alun tami rokhoi asan lo lapen nili tami pen anlang lo video tami asile tum non ki alangli phan ka thrap do ning por lo